Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek ambo lah tibo di siko, Mak. Iyo. Ambo batanyo. Iyo. Lah bara lamo panyakik nan Amak tangguangkan? Nan namo nan sakik jadi ko lah satahun. Alah satahun, yo. Yo. Nan taraso sakik. Tapi, yang sakik parah lah tibo, yo. Yo. Kalau sakik sabalum parah, mungkin sakitaran duo lah, yo. Alah. Apo-apo sajo tu, Mak? Cubo caritoan, Mak. Lutuang ko sakik ko. Lutuang sakik. Yo. Tangan ko sakik. Kadang kini ko lah manyala ko sudah tadi. Ka pinggang. Iyo. Dari duduak ka tagak ndak bisa doh, yo, Mak? Ndak bisa doh. Dari tagak ka duduak ndak bisa doh. Ndak. Patamo bana, dasar patamonyo dulu, diantak-antak raso-raso, diantak jarum, yo, Mak? Iyo. Mangaranyam. Iyo. Manyakik ndak sudahnyo tu lai, kan? Iyo. Yo, kok den model dunsanak ambo di ma barado, umpamo kok mancaliak video ko atau baa ko, ado kato-kato ambo nan salah, ambo mintak maaf. Bagi dunsanak di siko sadonyo, kan itu. Baniaik lah, Mak, ka nan satu. Iyo. Mudah-mudahan dibari, dicaliak nampak di awai taraso, kan itu. Iyo. Angkeklah kaki Amak dulu sabalun diubek. Rasokanlah batang tubuah dulu. Amak angkek kain Mak ko dulu kamari. Ha, model ko. Awas ni, bialah ni. Angkek surang kaki Amak. Ha, angkeklah. Bisa ndak? Sakik. Sakik. Iyo. Sabalah lai, Mak. Ndak talok sakik. Ndak talok sakik. Iyo. Kalau nampak bagi awak di siko nah sado, kan? Tolong baco bismillah sakali, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah tigo kali, Mak. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alah, Mak. Ambiak tampek muntah Mak lah. Mak, bukak muluik Amak dulu yo, ambo cabuik bagian kateh dulu yo. Kok apo nan taraso, tolong kaluaan yo, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Bukak muluik sagadang-gadangnyo, Mak. Ya Allah, izinkanlah ambo. Allah. Awas ni, kamera ni. Kok mual kaluanyo, Mak? Allahu. Paruik Mak kosong, Mak. Buka kunci, kunci. Maraso ganjia badan Mak kini, Mak? Maraso ganjia batang tubuah, Mak? Babeda pado tadi? Buka. Allahu Akbar. Tutuik, Mak. Co rasoan sakuduang kateh. Tarek napas, Mak. Ma nan barek pado tadi, ma nan ringan pado kini. Babeda rasonyo. Ado hentengnyo, Mak, tolong jawek karano Allah. Ado. Ringan rasonyo. Iyo. Co angkek tangan, Mak. Singguang, Mak, paliang bisa tangan Amaknyo. Biasonyo model iko bisa. Mambarek biasonyo. Iyo. Kini ko baa? Ringan. Ringan. Iyo. Ha, ambo pacik lo lai deh. Tak izin yo. Iyo. Kan itu ringannyo, nak. Iyo. Angkek jilbab, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Patamuan. Pas itu, digigikon sakik, Mak. Iyo, sakik. Nah, tu diluruihannyo. Iyo. Tahan saketek, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allah. Raso ado nan kalua se, Mak. Raso tabaok rasonyo, Mak. Rasonyo, Mak, ma nan sakik pado partamo dih? Panggilan Amak lupo ambo, sia namo panggilan Mak? Noni. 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 Daerah ko namo, Mak? Daerah kampuang ko? Padang Sarai. Padang Sarai, Limo Puruik, yo. Padang Sarai, Limo Puruik, Kota Pariaman. Tadi tangan Mak bangkak nah, Mak. Ha. Barek iyo lo, nak. Ha, cubo Mak angkek. Bismillahirrahmanirrahim. Apo rasonyo, Mak? Tolong jawek. Lapeh rasonyo. Iyo. Biaso di giko sakik, nak? Sakik. Cubo. Carian. Baa, Mak? Ringan. Ringan raso, eh? Iyo. Ilang sakiknyo, Mak? Iyo. Apo jawek, eh? Alhamdulillah, Mak. Alhamdulillah. Cubo caliak ni, ma nan bangkak pado tadi ni, bandiang ko jo nan suok jo kida. Ha. Ha. Tadi bangkak model ko yo, Mak? Iyo. Kini ko, raso ni ko, Mak, singguang mah aponyo? Singguang tu bisa, eh? Iyo. Sakik tu? Iyo. Ha. Jan dibukak ni. Asyhadu an la ilaha. Ya Allah, izinkanlah hamba-Mu membersihkan penyakit di dalam tubuh hamba-Mu. Allah. Urek, Mak, liek. Tangan kida ko nan dulu nan kanai, Mak. Baru tangan suok. Iyo model tu, Mak. Iyo. Dalam pancaliakan awak, tangan kida dulu, baru tangan suok sakik. Allah. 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 Jangkek, Mak. Baa rasonyo, Mak? Lah samo rasonyo. Tadi tu barek sabalah, di gikoan sakik yo, Mak. Ah, cubo rasoan, Mak. Ado bedanyo, Mak? Ado. Lapeh raso, kan nampak di ni. Tadi tu kan kaku, kan? Ah, ni tu. Cangkek. Baa rasonyo, Mak? Alhamdulillah. Kaki ko diangkek tadi ndak bisa doh yo, Mak? Ndak. Mamintak Mak ka nan satu, Mak. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ka rumah sakik, lah kamari yo, Mak. Alah ingkin kamari. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Kok takunci ko, Pak? Tolong buka. Tolong pasiahkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh. So, ado nan tabubuik dari dalam, sek, Mak. Iyo. Lapeh rasonyo, nak. Iyo. Raso ibaratnyo ado nan tatusuak, dicabuik, ka lapeh raso, eh. Iyo. Tadi kan bangkak, nak, ni. Iyo. Ah, paratian ni. Ah. Allah. Allah. Tadi nak bisa kan cacah ka lantai dah nak, Mak? Hah? Model ko tadi nak? Hah? Iyo. Kini jatuah ka bawah ya, Mak? Iyo. Lah bara umua Mak kini, Mak, buliah tanyo, Mak? Lah 55. 55, ya. Iyo. Allahu Akbar. Maaf ya, Mak. Mulai Mak mambaco bismillah, Mak angkek karano Allah ya, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Cubo angkek, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Lah jadi tu. Alhamdulillah. Kalau nampak, ndak usah tinggi nah. Mak bisa maangkek satinggi kapalo, Mak. Nyo sabananyo cegak atau baa nah, awak di diri awak tiang, Mak. Ndak buliah manduo, caro kasa awak mangecek, ketek nan nampak gadang ndak jaleh. Baa mangko dibilang ketek nampak gadang ndak jaleh, di siko atah, Mak. Iyo. Tiada Tuhan selain Allah. Mamintak Mak ka inyo. Iyo. Kalau ka nan lain ndak doh lah, Mak. Tadi ndak bisa diangkek, kini cubo angkek. Ha. Lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salah ni. Cung lo angkek ko, buliah bisa lo nampak di dunsanak di ma barado. Ha. Indak amuah. Ndak amuah, lah babantu kan? Ha. Wasan tangan, Mak. Allahu Akbar. Sakiknyo tiok wakatu yo, Mak. Iyo. Wakatunyo tatantu. Iyo. Salah ka manusia mintak maaf, salah ka Tuhan tak tobaik. Caliak bantuak ini, baa bantuaknyo. Tadi ndak bisa talatak ka bawah sampai tacah tu kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, seizin nan satu ko model ini. Iyo. Nampak beda. Tu manggang ni dulu. Iyo. Ah, setelah diuruik, alhamdulillah ni. Ndak bauruik dah ni, bacabuik. Bacabuik, ah. Ya Allah, hasbikallah, hamba membersihkan penyakit di batang tubuh. Allahu Akbar. Nan kanai patamo ko kida lo ko, Mak. Iyo. Nah, baru lo pindah ka suok, model tu lo tangan. Ha. Ya Allah, sakik. Ya Allah. Ko nan dasar patamo, Mak, tu mangko Mak sakik. Lah, lampia, Mak. Nah, baniaik je lah, mintak je lah, Jan. Iyo. Awak ko, awak ko. Awak ndak doh kapandaian apo-apo lah. Ko isinyo ko, Mak. Iyo. Ko di siko, ko siko, Mak. Itu mangkonyo anak amak mimpi. Apo mimpi tu? Sipaku di kaki amak. Iyo. Majiah tando ka maso ka anak amak. Ha. Ha. Ambo ndak pandai, sagalo ndak pandai. Tapi mamintak nan satu dicaliak nampak baco urang tuo-tuo. Di awai tu taraso. Ah, iyo. Kok rumah nampak jalan ndak tantu tu, yo payah awak tu. Badakak, Mak. Iyo. Badatuak-datuak rasonyo, Mak. Iyo. Kok setan. Kok di urang lain, setan iko lah, setan itulah je. Ya, Mak, yang penting awak mintak ka nan satu, ya, Mak. Jan Mak caliak je, sabalah, Mak. Nyo lah tahu. Lah tahu sampai ka bawah tu penasaran je nyo. Bana ka sakiknyo ko dasar partamo. Allahu Akbar. Awas tangan kida. Allah. Astagfirullah. Ba pancaliakan awak nan basamo. Lah rapek ka balakang. Ha. Tapi alun rapek bana yo, Mak. Cubo model tadi, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Tolonglah angkek ka rinyo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tangan kida, Mak, tu jak paralu Mak apoan tu. Mak bayang wakatu Mak cegak. Mak bangih anggok ambo ko si Anih. Baa model Mak mantam Anih lu. Cubo angkek kaki, Mak. Ha. Ha. Alah, Mak. Alhamdulillah. Cubo Mak baraja tagak surang. Tagak surang. Mak ndak bisa tagak doh, kan? Ndak, ndak bisa tagak doh. Cubo tagak. Bismillahirrahmanirrahim. Tolong papah di balakang ni. Nyo baa ka baa bana. Ndak paralu diangkek doh ni, bia usaho surang. Baa caro nan ka lasuah. Ha, cari jalan untuak, samo jo kudo-kudo, kecek urang, urang pasilek, ambo dek ndak pandai lo ado nan model iko kan. Ha, baa caro nan ka lasuah. Biaso diputa model tu, ma talok gaya tu, sakik tu. Nyo dicarinyo dulu, nyo masih anggau ko ni. Biasonyo kan inyo tagak tu jak muah jatuah. Ha, kini ko walaupun ringan lah bisa diangkek, bia dicari sasuai dulu. Taguahkan nan di siko tadi, Mak. Tolong kamera panuahan ka iko. Padek pinggang Mak kini, Mak. Iyo. Ha. Mak jujur, Mak. Was. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Kok tababan, kok tababan. Tolong ringan. Allah. Cubo, Mak. Allah. Yakin? Yakin? Ah, tak, model ma Mak sujuik. Ah, ambiak model tu. Biso ndak bisa model tu doh, ndak? Ndak bisa doh. Untuak sujuik ndak bisa doh, ndak? Ndak. Ah, yakin Mak karano Allah, ba mangko Mak bisa kini. Kalau ndak saizin inyo. Ah. Kan bisa Mak sujuik, biaso Mak mungkin mamakiak nak. Nah, tu ndak sakik doh kan? Di dalam model tu nih, tolong bantu amak ko dulu, tagak. Kan lah nampak namonyo, isi atinyo. Cubo tagak lai. Allah. Iyo, mamapah. Kamera, Bang. Tolong Mak bajalan kamari. Baa rasonyo? Ha, mbok mari. Jan lutuang sajo nan Amak caritoan, kan lah ringan lutuang kecek Amak kan? Baa rasonyo? Angkek. Ha, angkek. Bisa Mak biaso mangkek kaki model iko, Mak? Ndak. Ndak. Sakik. Sakik, bisa rabah, yo kan? Iyo, jatuah. Cubo kini. Ndak jatuah, Mak, doh, nak? Ndak. Ha, ciek lai. Angkek kaki, Mak. Lah itu, nak, umpamo. Kini baa caro nyabuiknyo ni? Ado kain ni? Kain biaso jo. Ha, ko jo lah yo, Mak. Ka ganti tanyo. Lah, ka ganti apo, pacik model ko ni. Pacik model ko ni. Ha. Ketek, Mak. Kan kalau Mak bababan biaso barek, kan? Iyo. Ha, tu tando bababan, nak. Iyo. Lapeh lai ni. Lapeh ko, Mak, banta ko. Lapeh, lapeh je lah. Ha, cubo Mak angkek. Angkek. Ndak rabah, Mak, doh, nak? Ndak. Datakan agak 5 kilo kan, ndak rabah raso doh, nak? Ndak. Jaweknyo, alhamdulillah. Itu kalau awak ko ndak ado apo-apo doh kan itu. Sabagai titisan pulang asok. Ah, itulah dek Anih, dek tapandai bahaso itu. Awak ditokok, Mak, sakik. Ha, lah, buka ni. Ko model tu jo galak urang ko ni. Ha, di siko jadi, di ma jadi. Ha, itu. Cubo duduak lai ni. Anih tetap mamapah di balakang. Cubo duduak, Mak, karano Allah. Jan gamang, jan apo. Bayangkan amak dulu. Ha. Di bawah tangan ciek ni, nyambuik model ko kalau ni sini. Ha. Ha. Bisa kan? Biaso talantang surang kan? Oh, indak jatuah talantang. Indak bisa. Ha. Kan alah namonyo. Yo, kalau dek lah model itu, Mak, namonyo barubek ko. Awak ndak pandai lah tutuik-tutuik doh ni. Baandok-andok ndak pandai. Dalam proses. Ha. Tetap maikuikan sarek kampuangnyo. Kok limau kapeh, tiok daerah ko kan banyak macamnyo. Kok bagi dunsanak ambo di ma barado, kok ado kato-kato ambo nan salah, ambo mintak maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Kalau apo sudah ni, bagi nan lain, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.